Бырайыак ааптара Изабелла Лякова төрүт ииһи сөргүтэр туһуттан бэһис төгүлүн маннык күөн күрэһи тэрийэр. Эрдэ халадаай оноолоох сон этэрбэс тигэргэ күрэхтэспит эбит буоллахтарына, быйыл үтүлүккэ ылыстылар. Чөркөөх музейыгар харалла сытар Оонньуулаах Уйбаан кыыһа 104 сыл анараа өттүгэр тиктибит үтүлүгүн үтүгүннэрэргэ, көрдөрүүгэ аҕаллылар. Хара таҥастан тикпиттэр уонна бу саһархай, күөх, кыһыл мулины сабынан бу киэргэтиллэн бу оһуора тигиллибит. Күрэхтэһиигэ үс көлүөнэ иистэнньэҥ кытынна. Ааллаах үүн таһаҕасчыттарын үтүлүгүн араас тирииттэн тиктилэр. Ыт тириитинэн эр киһи айаҥҥа кэтэр үтүлүгүн тигэн эрэбит. Мунун мулаана манна уунан иҥиининэн иҥиин хамынан иһэллэрэмэ. Ону яман умалаам иҥиин хамынан уһуох. Өбүгэҕэ эмиэ таба таһынан тигиллэр үтүлүктэр бааллар эбит. Ону сэргээммин ити бу кэлэммин кытта олоробун. Куба истээх, сарыы тастаах үтүлүк тигэбин. Айанньыттар үтүлүктэрэ диэн тема этэ дии. Иистэнньэҥнэр икки күн устата тура тэбинэн тиктилэр. Түмүккэ оскуола оҕолоругар Дэбдиргэттэн сылдьар Лада Матаннанова, аҕа саастаахтарга Харбалаах уран тарбахтааҕа Анна Афанасьева кыайыылааҕынан таҕыстылар. Оттон орто бөлөххө Агафья Попова тикпит үтүлүгэ бастыҥынан ааттанна. Бу буллаҕына тугут тириитэ, Бу булла үөһэ төбөрө. Бу ытыһа буллаҕына туох таба тыһа хайыҥҥы тыһа кыбыас түүлээх тыс этэ. Үчүгэйбэтик имиллибит этэ, но бу туох аҕалаах аҕа дьонум хаһааммыт балларыттан туоһаҕа таһардым диэххэ сөп. Бу курдук өбүгэлэрбититтэн кэлбит төрүт ииспит күн бүгүн көстүүтэ кэрэхсэбиллээҕин, томороон тымныыларга сылааһынан угуттуур, харыстыыр бастыҥ таҥаспыт буоларын күөн күрэс кыттыылаахтара бар дьоҥҥо итэҕэттилэр. Парасковья Татаринова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.